paropuan. Ragam do tutu persoalan namasa di tonga-tonga ningoluan. Songon persoalan lingkungan, boido makorhon hamaolan dingolu ni paropuan. Paropuan dona mangatur parhepengon di Jabuna. Na arga situhoron olodo mambaen marsak jalaboido patuburimas di bagasan rumah tangga. Tabegema liturgi palimang. Eda nakok bah sude argani situ horonon hasit dulu lau mangatur parlaun ye pengon bah ida peda acitian dulu kumamikir situasi sonarion sude arga asi ulu mengatur parhepenganon sailam tudenggan nama muse parekonomia tahun atehe huida nanget nungalam normal sude aka toko-toko rupani tikina kopi tikan martutup do sude ido eda pas mai mau lihat yang tutuhani nanget ngaboy normal mesti hita pesta pe nggak bebas hita tinggal wisata pe nggak mulai buka tetapi aku asa dong perputaran nih hepengon asa undang arga situ orang bah asa undang aci mesti ulut sama mikir aka perhepengon tak ido eda. Bah eda hadihatai hamuna eda namar taringok do haminakin alani argani situ horonon matahe eda tuani mangamar dalan denggan perekonomian di negara ta di tahun asalpu di dok namalo melambat do perekonomian di negara ta songo dia mah dibuka 3 hari Jumahat panuhoro haris Minggu pohadang marsak iba eda tahe mau ya teda lakosik matutu nunga mau perputaran ni hepeng argani situ horo penakok Aisyah nga doga belang kasih tuhoro. Ima eda, sering do terjadi kekerasan di rumah tangga alani parnakok situ horonon. Garidang nakok situ horon sering do terjadi akabade di keluarga. Sobino to songod dia. Ido eda, dak boto bah. Ay nai ko jolo marbada don waeng asaboy sonang rohaon tutu adong masadaina rotuau mangaluhon asak ni rohana ay disonggak amatana ni naiba na aladang tabolo palopana tahe dang holan songgak dohot do tangan nai mangkatay masalao mabohini natai yamang nabohado yate ay nasoboy do denggan hata dohonon sopola lalu tangan yamang amang tahe pursik mama masongoni ay tumbo hamoro boleh dok dengga katana ay tormo rumah harga dirina alay eda adong do memang debak kamaon setoran na suna jelas alias potong atas alay bolonang tawo lepay natai lalak mohon na mga mukamuk amang tahe ima eda nama rumah tanggaon kuncina ikoboy do makatay dinggan makatay do salah satu kunci asa dame-dame sonang dipalabok hati-hati dipasiding ma gijangi rohai molo adong neng dipatakas jolosai majo hatanai jala dipadame hatai jala dipadame rohai alai tahe dang sude jolma olo songoni ima daeda jala hita kaparopuanon unang mahohom molong alalutangan amat taniba cerita hono do tudongan nani haposan
jaladongan ipe unang Peter langsung manguhumi ditangihon majodenggan dungi dihatahon ma dalakal warna aigok bentuk kekerasan na masa di rumah tanggaon jadi ikobarani do hita madok na hona pukul hita unang maholan na hohom molonunga hona pukul Ido ida pas donani dok mi ide jalanin narohaku pe garejata ikon adong do bah katekisasi adorang so dipatupa pardongan sari peoni unang holan mersinggang di persiajari rikot do bah botoon songo dia do pardongan sari peon ni kristeni buhado asamardus ni roha suami istri berbagi tugas marsi urupan marsi hormatan dohot marsi hargaan Ido eda setuju do audisi asa unang masa KDRT jadi bawa pe ikondo saling menghormati dan salah bawa ima bain kopi nasa diri las dicuci sakirna sedo alani i torturun harga dirina Ido eda sayang giat malam tu majuna pikiran ya kahita perempuan dot akadongan namar donga saripe tujulanon asa unang masa KDRT apalagi marupani di pernako ni argan situ horos saunari si patalomos doiba pas doida akahatanani dok munai hata dot poda si paingot nani dok munai alai eda tuaka no sudut no poso nama molohata dot poda si songoni ay molohita donuai nungam matua bebe hita dan mungkin kan eda molohita donuai nungam matua bebe hita tahu-tahu non namai marbohabahe no mahita kanaleda ay dang mungkin kan paulakon manang tukar tabaon hala amata na di jabuan ido kaneda matutu asadame jala sonang rohani akadongan nama rumah tanggao daba eda jadi intina uduk mahita tuhatani debata ay debatado nama ngaturhon pardongan saripioni jamot mahita akaina mangaturhon parhepengon ni keluarga tabe marbisu marholong roha nasian debata para si rohai beta mahita akainang tupungata asa tatangihon hatani debata beta